Sediakan pekerjaan untuk rakyat, maka rakyat tidak akan ya menjadi perompak lah, menjadi pencuri lah ya kan. Saking amannya gini ya. Emang Malaysia tuh aneh emang ya. Kok bisa gitu negara ini bisa begitu? Kenapa kita nggak bisa kayak Malaysia ya guys ya? Pantas saja orang-orang luar itu suka dengan Malaysia gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali. Ini pasal orang-orang yang mengatakan bahwasanya Malaysia itu sebenarnya tidak aman. Malaysia itu banyak istilahnya hal-hal yang negatif gitu, atau orang Malaysia itu pemalas dan lain sebagainya. Sebelum menonton video ini dari awal sampai akhir ya teman-teman sekalian, usahakan jangan komen dulu. Jadi tonton dulu dari awal sampai akhir supaya teman-teman tahu nih bagaimana orang-orang Malaysia ini ya menunjukkan kepada kita tentang keamanan ya, kenyamanan negara mereka. Jadi tanpa berlama-lama, jom kita simak videonya. Ini dari channel Bang Brozul ya. Channelnya ada di deskripsi, teman-teman subscribe dan support terus. Jom kita play videonya, let's go. Assalamualaikum, berjumpa lagi kita di dalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat lagi konten yang mana Aha. sekarang ni Kat mana tu, 3 pagi hari Sabtu ya. Jadi guys, hari ini saya nak buat konten bagaimana orang-orang yang di Malaysia ini yang terutamanya tinggal di Kuala Lumpur, yang tinggal di apartmen ke, tinggal di kondo ke, ataupun tinggal di flat-flat, mereka kadang-kadangnya kita tahu tempat parking motor tidak cukup dan tempat letak kereta pun tidak cukup. Dan kebanyakannya ya, yang kita tahu kalau kita yang tinggal di Malaysia ni, mereka akan parking di luar-luar rumah, dan ada yang sampai parking di tepi-tepi jalan. Adakah selamat ataupun tidak dicuri ke oleh orang lain? Nah itu bang pertanyaan saya bang. Kereta-kereta di sini kalau parkir malam, saya kalau di depan rumah saya itu saya parkir depan rumah aja masih was-was guys, masih was-was karena tetangga saya sebelah sini di sini ya, sini guys ya, ya itu subuh-subuh motornya hilang guys, padahal itu ya orangnya ada, orangnya ke masjid ya kan, malingnya datang guys, laptopnya habis dan lain sebagainya. Kayak gitu di sini guys. Makanya saya takut naruh di luar-luar. Kita akan lihat bagaimana keamanan di Malaysia ini ya guys ya. Terutama kalau perkotaan di sini gila sih. Itulah soalan dia. Sebenarnya insyaAllah di Malaysia ni kalau setakat motor kereta parking dekat luar rumah tu itu biasa. InsyaAllah tidak akan dicuri. Kalau dah dicuri dah lama mereka tak parking kat luar ni. Jadi macam mana cara orang Malaysia guys, kita tengok mereka parking dekat luar ataupun letak motor ataupun letak kereta di luar. Jom kita tengok di sini. Okey, gitu ya. Ini adalah apartmen dekat sini. Apartmen, Jadi kita tahu di sini ya. kebanyakannya motor mereka perlu ada stiker. Kalau tak ada stiker tak boleh masuk. Jadi inilah tempatnya. Mereka akan letak motor di sini ya. Kerana kita tahu di dalam tu tak cukup untuk letak motor lagi. Ni di luar jalan ni, di luar apartmen mereka. Tapi nggak dikunci ya bang? Maksudnya nggak ada gembok gitu ataupun apa gitu, kunci ganda gitu ya bang ya? Di luar ni. Memang terdedah lah. Kalau siapa nak curi motor dia, tengok dekat sana. Iyalah. Motor dia park kat sana. Ni motor-motor Mudah ni guys. banget ngambilnya ini buat maling-maling tuh. Ni. Bukan skuter murah ya. Iya mahal ini Vespa ya. Ni letak kat luar je. Vespa itu guys, kalau di sini harganya 40 juta guys Vespa. Dia pun sama letak kat luar saja. Sebab kita tahu dekat Malaysia ni kadang-kadang tempat-tempat untuk letak motor tu tidak mencukupi. Jadi mereka parking dekat luar. Mana yang ada. Ini yang mengatakan motor di Malaysia sedikit, ini banyak dia guys. Coba lihat banyak guys. Ternyata kalau kumpul banyak, tapi kalau di jalan raya sedikit Ada guys. stiker adakah akan letak di dalamnya dalam pagar ni. Ni mungkin yang ada stiker. Mana yang duduk kat sini tapi tak cukup tempat letak motor dan tidak ada stiker, mereka letak di luar ni. Kerana kita tahu di Malaysia ni perlu ada stiker juga yang duduk di kondo ataupun di apartmen untuk. Wah. Ini guys di sini guys. Hilang kalau di sini, kalau taruh di depan rumah guys. Wah, ini harus masuk ke rumah dikunci guys ya. Habis itu motornya dikunci lagi guys. Itu biar aman guys. Wah, gila sih. Motor-motor kayak gini di sana
Kayak gitu pakai, ya. pakai motor di dalam. Wah. Tengok ni, Superbike guys. Auto hilang kalau di Indonesia. Di Malaysia ditaruh seperti ini. Gila sih Malaysia ini. Kok bisa ya orang-orangnya kayak gini guys? Di luar, letak kat luar aje. Betapa selamatnya Malaysia ni ya. Oh, Jadi selamat, kalau kita tengok gila, guys, dekat luar aje dia orang parking motor-motor ni. Adakah orang Malaysia ni tak sayang ke dengan harta benda dia orang, dengan motor dia orang ni? Iya, kalau hujan gimana ya kan? Kalau hujan kehujanan di sini tuh motor kalau kehujanan guys gua dilap guys ya. Beda emang ya. Kita tengok ni Sayang-sayang kalau ini di sini. motor kegemaran saya ni. Wih, mahal Motor tuh, favorite guys. saya ni guys. Tengok dia orang parking kat Becek-becek luar gitu ni. ya. Adakah orang Malaysia ni tak sayang dengan motor mereka ataupun harta mereka? Bukan tak sayang lah. Sayang, tetapi inilah dekat Malaysia ni insya-Allah selamat. Dia orang parking Keren dekat sih sini. guys. Inilah ketika negara itu sistemnya bagus, keamanannya bagus ya kan. Minim rasuah. Wah, udah aman, damai, taman gitu. Luar-luar begini je. Tak ada orang curi. Iya, aman, damai, kita tengok, taman ini, ni, guys. rumah ni jalan besar depan ni. Ni pukul Iya berapa guys? loh. Pukul 3.05 pagi. Oh, abang tak tidur nih Bang Brozul nih. Bukan pukul 3 petang, pukul 3.05 pagi ni. InsyaAllah selamat. Alhamdulillah dekat Malaysia ni. Kita tengok betapa amannya Malaysia ni, betapa makmurnya orang Malaysia ni. Yang Mantap penting sih. sebenarnya untuk mengelakkan kecurian, paling penting sekali adalah sediakan pekerjaan untuk rakyat. Bila Benar sekali. Sediakan pekerjaan untuk rakyat, maka rakyat tidak akan ya menjadi perompak lah, menjadi pencuri lah ya kan. Lah kita itu dari bawah-bawahnya itu susah untuk mencari pekerjaan, sedangkan yang atas-atasnya gemar korupsi. Aduh, sudahlah. rakyat ada pekerjaan, jadi mereka ada duit, ada pendapatan. Betul. Jika mereka tidak ada pendapatan, tidak ada pekerjaan, jadi mereka akan alternatifnya untuk mudah mencari duit adalah mencuri. Jadi disebab itulah Malaysia ni kita tengok Benar banget. kerajaan Malaysia akan cuba untuk mengurangkan pengangguran. Dan sekarang ini kita lihat kerajaan Malaysia sangat berjaya lah untuk mengurangkan pengangguran. Inilah yang menyebabkan bila kurang pengangguran, bila semua orang bekerja dan ada duit untuk pendapatan bulanan, jadi kecurian untuk segala harta benda ni semakin Wah, ini moge loh guys, motor-motor besar semua loh, ini mahal kalau di sini guys. kurang. Wow, ini guys. Yang mahal R6 ni guys. Superbike ni pakai dekat luar je. Gila seorang Malaysia ini. Bang, betul ke nih Bang? Gila Gila. lah. Ni tengok kat luar guys. Kat luar Iya loh, di luar loh guys. tak ada orang. Pukul 3 Mudah minit banget pagi. buat ngambil. Superbike parking kat luar je. Tapi ya masa mau jadi maling? Enggak lah, beli. Tak ada orang curi gila lah Malaysia ni. Gila Betul-betul emang. selamat lah. Superbike. Ni tengok Gila, ni. emang Motor serius ni, ini Max. guys. Parking kat luar je. Itulah saya kata. Hilang kalau di sini guys. Saya parkir di depan rumah itu, tinggal malam, 2 malam, 3 malam. Ini pasti kan tidak akan 1 malam saja ditinggal di situ, bermalam-malam selama dia tinggal di situ ya di situ parkirnya gitu kan. Bisa di dalam ataupun di luar gitu loh. Aman-aman aja nih Malaysia. Kok bisa ya tingkat keamanannya bisa seperti itu? Pantas saja orang-orang luar itu suka dengan Malaysia gitu loh. Yang pentingnya kerajaan menyediakan pekerjaan untuk rakyat dia. Jadi bila rakyat dia ada pekerjaan, maka kecurian akan dapat dikurangkan dengan secara automatik. Dapat kurang. Benar Secara automatik dapat banget. kurang. Dengan ada pekerjaan tu tadi. Kita tengok macam mana orang kat Malaysia ni. Sebenarnya orang Malaysia ni rajin rajin bekerja. Bila rajin bekerja ada duit. Bila ada duit mereka tak mencuri. Lah ini pinggir-pinggir guys. Ini motornya bagus ini guys. Ni pun superbike guys. Iya, moge loh Ini ini. motor LC. Ni semua motor mahal-mahal kat luar ni. Mahal loh itu guys. Ini tinggal cekrek gitu guys. Gitu kalau di sini guys. Di Malaysia enggak guys. Siapa nak curi? Tak ada orang curi pun. Tengok ni kondo ni. Jadi diorang mana yang tak ada stiker untuk masuk, mereka akan parking kat luar je. Tapi alhamdulillah tak hilang. Dan kita tengok kereta-kereta pun parking dekat luar ni. Nampak? Iyalah, saking amannya gini guys. Emang Malaysia tuh aneh emang ya. Kok bisa gitu negara ini bisa begitu? Kenapa kita nggak bisa kayak Malaysia ya guys ya? Katanya terlalu besar lah bang. Kan bisa gitu loh. Ya kan, daripada pemerintahannya itu untuk istilahnya kepada bupati ataupun kepada gubernur-gubernur yang ada di daerah untuk memperbagus sistem keamanannya gitu loh. Di kampung saya loh guys, sapi hilang terus. Kat luar je parking. Apalagi kat jalan besar, motor. Pukul 3 pagi. Jadi itulah yang saya nak katakan kepada
Korang semua dekat sini ada motor juga parking, dekat Ya luar, Allah. dekat sana pun ada motor juga parking. Jadi ini yang kita lihat. Gatal maling-maling ini kita tangannya pergi ke guys sana, kalau di Malaysia guys. Sunyi guys, pukul 3 pagi. Siapa nak buat konten pukul 3 pagi? Seorang je buat konten 3 pagi ni macam Iyalah. dulu. Tapi tak apalah, sebab saya nak tunjukkan kepada orang-orang luar lah yang mengatakan Malaysia ni tak selamat. Orang Malaysia ni malas bekerja. Kalau malas, Itulah bang, biasa saya dengar tu, pemalas lah orang Malaysia tu. Tak. Kalau pemalas gak mungkin punya motor bagus, gak mungkin punya kereta seperti ini ya kan? Iyalah guys ya, kalau pemalas itu tidur aja di kolong jembatan kayak gitu. bekerja ramai yang jadi perompak guys. Kalau orang Malaysia ni malas bekerja. Tapi kita tengok betapa selamatnya barang-barang motor-motor kat luar ni. Nampak? Selamat motor-motor kat luar ni. Tak ada siapa yang nak curi. Jalannya Sebab apa? bagus. Sebab ada pekerjaan. Bila ada pekerjaan, duit ada. Jadi itu sebabnya lah dekat Malaysia ni kurang kecurian barang. Cuba kat negara lain, motor letak kat luar ni, saya tanya. Tuan Mac tak tu, lama guys. saja, satu hari PCX tu, cukup. guys. Hilang. Tuh. Tengok guys, motor bukan motor yang murah-murah, bukan motor yang buruk Inilah Malaysia guys. Kalau orang tanya tak sayang harta ke? Bukan tak sayang harta. Tapi memang inilah cara orang Malaysia letak motor kat mana-mana je, parking je kat mana-mana. InsyaAllah takkan hilang. Okey, tadi kita dah tengok kat belakang saya dekat sini semua ini salah satu tempat-tempat yang saya nak tunjuklah kepada korang yang mana yang duduk apartmen ni. Mereka tidak ada tempat parking, mereka parking dekat luar Mungkin korang kata sini ada pengawal keselamatan, mungkin takkan hilang tapi saya nak bawa korang tempat yang lebih rare lagi, yang lebih epic lagi tempat mereka parking motor orang Malaysia ni Tapi insya-Allah, alhamdulillah Malaysia ni aman, tetap tidak hilang kat barang-barang yang berharga mereka Tengok guys, sunyi sepi sunyi sepi, tak ada orang, apa nak dikata. Sekarang pun dah pukul 3.12. 3.12 sekarang kita sampai ke 11.12 spot yang kedua. Tadi kita 13.22. pergi dekat sebelah sana. Dekat sebelah sana lah. Itu Dwi Tasik Ini bahagian Salak Selatan. Asli guys, asli pinggir jalan, pinggir jalan tinggal bawa itu motor. Saking amannya Malaysia ini, gila sih. Tengok kawasan ni pun sunyi, tak ada orang. Sekarang pun pukul 3.16 pagi. Dan saya nak tunjuk pada korang juga dekat sini pun, dekat luar pagar bukan dalam pagar. Ni apartmen ke kondo saya pun tak pasti. Tetapi mereka pun parking di luar. Mana-mana motor yang tak ada stiker, kita tahu dekat sini Malaysia ni kalau motor yang tak ada stiker, mereka tak boleh masuk parking kat dalam. Jadi stiker apa tuh guys? Stiker parkir atau apa gitu loh? Stiker apa itu guys? Saya kurang paham nih dari tadi ya kan. Stiker tuh gunanya untuk stiker parkir atau apa? Atau stiker dari apartemennya atau apa gitu guys? Coba jelasin dong guys ya. Mana-mana penghuni yang duduk dalam ni, mereka terpaksa lah parking kat luar ni. Tapi insya-Allah alhamdulillah ni tengok motor ni, motor baru ni guys. Kilat lagi. Wow. Yamaha LC ni. Parking kat luar je. Ni motor ni tak salah saya RM10,000 ni. Wah, mahal. lumayan RM10,000, 40 juta guys. 40 juta. Ni pun sama kat luar-luar ni. Gila. Parking kat luar je, tepi-tepi jalan je. Senang je kalau orang nak curi guys. Parking lori tepi ni, naik atas lori terus. Kan, betul tak? Bagi idea pula. Tapi bagi idea sama bang. Saya biasa macam tu kan. Tengok-tengok orang tu jalan tu je lah. Itulah yang saya nak kata. Betapa selamatnya kat Malaysia ni. Kalau orang nak curi motor-motor ni senang je. Motor-motor ni tengok ni motor-motor ni semua. Tu saya kata tadi contoh macam lori besar macam ni. Ni lori ni besar macam ni. Tak payah buat banyak tu. Ni, kecil sikit pun tak apa. Parking je kat tepi ni, lori tu angkat je motor tu naik atas. Selesai. Betul, senang cerita. Itulah kita tengok. Itu masalahnya di sana itu guys ya. Trackingnya juga jalan gitu loh. Betapa selamatnya Malaysia ni, walaupun boleh orang nak curi tapi orang tak curi pun. Sebab apa yang saya kata ulang-ulang tadi, sebab di Malaysia ni peluang pekerjaan tu ada. Bila peluang pekerjaan banyak untuk rakyat je, perkara yang negatif ataupun kecurian tu boleh dikurangkan. Ataupun boleh kita buat jadi negatif terus, tidak ada kecurian di tempat itu. Yang penting sediakan pekerjaan untuk rakyat. Itulah sebabnya Malaysia menyediakan pekerjaan untuk rakyat-rakyatnya. Dan hinggakan kita tengok orang luar, warga asing datang ke Malaysia ni untuk mencari rezeki. Tapi Malaysia ni alhamdulillah bagus. Kita sama-sama berkongsi rezeki. Walaupun orang warga negara asing yang datang, kita tetap berkongsi rezeki kepada mereka juga. Sebab itulah Malaysia ni aman, makmur. Aman, makmur, dilimpahkan rezeki sentiasa. Kerana kita sentiasa memberi pekerjaan kepada warga-warga asing yang datang untuk mencari rezeki. Untuk mereka menafkahkan
keluarga mereka dengan rezeki yang mereka cari kat Malaysia ni. Tapi itulah kadang-kadang bila datang Malaysia ni, lepas tu tak berterima kasih, tak ucap terima kasih, Ya. malahan dihina, dicaci. Tak adalah, saya tak nak cakap siapa lah kan. Tapi itulah sebaik-baiknya kita berbaik-baik lah ya. Di mana Betul. Jadi ketika istilahnya kita bekerja di negara orang, ya saya istilahnya berterima kasih juga kepada Arab ya kan, kepada Jeddah, orang-orang Jeddah sana ataupun orang-orang Mekah sana ya kan. Yang mana istilahnya mereka bisa istilahnya memberikan saya itu sebuah kehidupan yang lebih layak, yang istilahnya merubah kehidupan saya seperti itu lagi. Sama ketika kita istilahnya bekerja di Malaysia, ya otomatis kita juga berterima kasih lah kepada Malaysia. Jangan sampai istilahnya ketika kita sudah mendapatkan banyak manfaat dari sana, malah menghina negara yang sudah memberikan manfaat kepada kita. Kan kita tuh kayak kufur terhadap apa yang sudah kita dapatkan gitu loh guys ya. Jangan sampai seperti itu ya kan. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ingat kan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, apabila kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, ya bersyukur itu tidak hanya kepada Allah langsung, ya berterima kasih kepada manusia itu juga bentuk bersyukurnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita bersyukur, Allah akan tambah nikmat kepada kita. Nikmat sehat, nikmat umur, ya, nikmat rezeki, nikmat yang lainnya, ya kesehatan, makanan, harta, benda dan lain sebagainya. Itu nikmat. Wala in kafartum, apabila kita kufur terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita lalai, kita lupa, bahkan kita sombong dengan apa yang sudah kita miliki, maka sesungguhnya azabnya Allah Subhanahu wa taala itu sangatlah pedih. Ya tunggu aja azabnya. Tunggu aja pengajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Balasan-balasan yang akan Allah berikan kepada kita, yaitu siksa-siksa yang akan Allah berikan kepada hambanya ketika hambanya itu sombong dengan rezekinya, sombong dengan hartanya, sombong dengan kekuatannya dan lain sebagainya. Karena sifat sombong itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi buat teman-teman semua, yuk kita belajar. Semoga dengan video ini kita bisa belajar juga. Ini orang Malaysia yang istilahnya nge-share kepada kita betapa amannya. Tapi ada beberapa orang yang memang istilahnya ketika mereka selepas pulang daripada Malaysia malah istilahnya menjelek-jelekkan Malaysia. Itu kan kurang adabnya dan kurang bersyukurnya orang itu gitu. bumi dipijak, disitulah langit kita junjung. Kalau kita dah balik negeri kita, janganlah kita menghina negara yang pernah kita mencari rezeki itu. Betul. Contoh macam inilah, awak sebagai bos, pekerja awak tu tadi berhenti, lepas tu lepas dia berhenti tu dia hina awak. Sedangkan sebelum ni dia pernah bekerja dengan awak. Jadi janganlah kita menjadi manusia yang tidak mengenal budi. Ya begitulah ya. Okey, ini pun sama, kita tengok kondo ni ya. Oh, sini ada ceramah ambang Ramadan nanti. Ustaz Abdul Hadi Zulkifli ya, nama ustaz ni. Masya-Allah. Kat sini pun kita tengok motor-motor parking dekat luar juga sama guys, bukan motor buruk ya, bukan motor yang tak dipakai, semua motor yang elok-elok ya, yang dipakai setiap hari. Kita tengok mereka parking dekat luar ni. Kenapa mereka parking kat luar? Yang saya katakan tadilah, kerana mereka mungkin tidak ada stiker ataupun mereka mungkin dah ada 3-4 biji motor. Kerana di dalam setiap kondo ni kadang-kadang dia limit. Tapi kalau korang ada lebih daripada 2 motor ataupun jadi 3 motor 4 motor, jadi dah tak boleh masuk dah. Jadi mana motor yang ketiga dia ataupun motor kedua dia, dia letaklah dekat luar ni. Macam ni motor LC ni. Iya, ini mahal di sini guys, masih kemarin tuh saya lihat ini kan kayak apa namanya itu guys ya. Yamaha MX ya. Yamaha apa sih guys ya itu? Ini kan masih lumayan harganya nih, 15 ke atas ini. Good. Letak kat sini ya, kat tepi bus stop ya. Ini bus stop. Itulah saya kata kalau orang nak curi motor-motor ni senang je. Parking lori kat sini, angkat je motor-motor ni. Bukan susah pun. Malaysia ni pukul 3 pagi sampai saya boleh berjalan tengah jalan ni. Itulah saya kata ya. Amannya Malaysia ni, makmurnya Malaysia ni, sejahteranya. Kita tengok bagaimana parking pun lah di mana-mana. InsyaAllah. Ini bukti bahwasanya di Malaysia rakyatnya itu berkecukupan guys. Tidak seperti kita yang masyarakatnya makannya cuman garam dan nasi, beras gitu ya. Itu dibilang rakyat yang bahagia, Masya Allah. Karena kita udah sengenes-ngenesnya kita, semiskin-miskinnya kita masih tersenyum kepada tetangga guys. Itu ya, makanya
itu di surveinya mengatakan bahwasannya rakyat kita itu paling bahagia. Wah. Wah, selamat dekat Malaysia ni. Tak perlulah risau, tak perlulah nak takut dicuri ke apa, hilang motor ke apa, tak perlu risau ya. Selamatnya Malaysia ni. Kita tengok barang-barang yang berharga diletakkan di luar rumah pun alhamdulillah selamat dan tidak ada yang untuk mencurinya. Inilah rakyat Malaysia ya, bukan saja sopan, bukan saja ramah, bukan saja lemah lembut, tetapi kami tidak akan mencuri barang-barang orang yang ada di luar kalau bukan kepunyaan kita sendiri. Betul. Jadi guys, semoga kita dapat berjumpa lagi Amin. di vlog yang akan datang. Amin. Jangan lupa subscribe Guys. Lonceng sekali kalau korang suka dengan konten yang saya Terbaik, tunjukkan suka, ini. bang. Kerana Suka 90% banget, penonton saya tidak subscribe. Jadi saya mohonlah subscribe pada korang jika korang memang suka dengan konten-konten yang saya buat, dan dengan subscribe korang mungkin lebih semangat lagi untuk saya membuat konten setiap hari. Amin. Sini guys. Sampai saya pun buat konten tengah-tengah jalan. So, assalamualaikum, goodbye, bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kita bisa melihat bagaimana Bang Brozul ini sangat-sangat niat membuat kontennya guys, sampai jam 3 malam loh guys ya. Gila sih guys ya. Jam 3 malam orang selalu cakap macam-macam pasal Malaysia, katanya rakyat lalai lah, katanya tak peduli keselamatan lah kan. Tapi bila tengok motor ditinggal luar malam-malam macam ni, semua teori runtuh senyap-senyap katanya. Tak ada jerit, tak ada propaganda, cuma realiti yang buat ramai orang tak selesa. Video ni bukan nak bangga kosong. Video ni tunjuk apa yang berlaku bila budaya, sistem dan sikap jalan seiring. Kalau kau rasa ini kebetulan, tengok sampai habis, lepas tu baru bercakap. Nah guys ya, baru komentar. Ini kadang orang tidak tahu seluk-beluknya Malaysia. Kadang orang itu hanya beberapa tahun di Malaysia dan hanya bekerja di kilang saja tanpa melihat bagaimana kehidupan masyarakat yang sebenarnya. Habis itu pulang-pulang sudah menjelek-jelekkan Malaysia. Kaki subsidi lah, kaki pemalas lah, kaki apalah itulah, suka klaim lah apa dan lain sebagainya. Kadang kita tuh lucu aja gitu loh guys ya. Kenapa bisa ada orang yang pikirannya seperti itu? Ya ketika kita bekerja di luar negeri, harusnya kita upgrade otak kita, upgrade kecerdasan kita, upgrade pola pikir kita. Jangan sampai istilahnya pola pikir yang dari kampung ataupun pola pikir yang dari asalnya yang seperti itu, tapi kita tidak mengupgrade. Padahal di Malaysia ataupun di negara-negara luar sana itu apa namanya ya guys ya, pemikirannya tuh udah upscale daripada kita semua gitu loh guys ya, wawasannya gitu loh guys ya. Dan ini keren sih, Malaysia menerapkan sistem yang sangat bagus sekali sehingga aman bagi masyarakatnya. Dan ini bukti bahwasannya masyarakat sana itu sejahtera guys ya. Sini aduh, jangan-jangan deh ya kan, keteledor sedikit guys, habis sudah ludes itu motor ya kan. Nah kayak gitu ya guys ya. Nah itu dulu videonya guys, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.